Satnam. Við ætlum að gera nokkrar jókaæfingar sem liðka axlir og bak og auka súrefnisflæði líkamann. Einnig í lokin gerum við tvær hugleiðslur. Svo fyrri eykur orku og svo seinni tengir okkur betur við andardráttinn. En við byrjum á því að kyrja möntru. Möntruna Ong Namo Gurudev Namo. Hún þýðir í lít minni innri og æðri visku og kemur úr hefð kundalini yoga eftir forskrift Yogi Bhajan. Setjum lófa saman í bænastöðu, slökum öxlum réttum vel úr baki, finnum jafnvægi í setstöðinni, þrýstum þumlum hér á bringubein, lokum augunum og öndum inn til að byrja. Om Namo frá og komum í jókaæfingarnar. Fyrsta æfingin heitir Sufi grænt og hefur þýtt á íslensku piparkvörn og hún hjálpar okkur aðeins að losa hér í kringum mjóbak og niður í mjaðmir. Við setjum lófa á hné og byrjum að koma í hringi með beina hryggsúlu. Komum fram og aftur, við öndum inn á leið fram. Öndum út á leið aftur. Lokum augum, setjum athygli hér í ennis punktin og höldum áfram. Stoppum í miðju og við snúum við, gerum í hina áttina. Og aftur, við öndum inn þegar komum hér fram, öndum út þegar komum aftur. Stoppum í miðju, öndum inn og öndum frá. Næsta æfing, vinnum með axlir. Við gerum hringi með öxlum, komum fram og upp, aftur og niður. Komum fram og upp, aftur og niður. Öndum inn á leið upp, öndum út á leið niður. Öndum inn og út um nef í þessum æfingum. Drögum axlirnar vel upp í efstu stöðu og öndum vel frá leið niður, slökum niður. Stóri hringir og aftur hafið athygli á ennis punkti. Og að lokum, drögum við axlirnar upp að eyrum, öndum inn, höldum andan minni, öndum frá, slökum niður. Og næsta æfing, við ætlum að rétt úr fótum, tökum púðan undan setbeinum, réttum vel úr, búum til vaff með fótunum,
Við ætlum að teygja hendur upp til himins, lengja mitti, anda inn, öndum frá, hjarta leiðir hér niður og höfuð fylgir. Finnum góða teygju hérna aftan á fótlegg. Öndum inn, teygjum upp, öndum frá, komum til vinstri. Öndum inn þegar teygjum upp, lengjum, lengjum og öndum frá og þurfum hvað til hægri og niður. Tegjum og lokum hérna, öndum inn, höldum andanum inni, öndum frá slökum niður. Komum saman með fæturnar, sitjum aftur, púða undir setbein og komum í fyrri hugleiðsluna sem er orkugefandi. Við gerum hann í eina mínútu, þið getið gert í þrjár, upp í 11 mínútur ef þið viljið. Byrjum á einni mínútu því að öndunin kröftug og færi mikið súrefni til heila. Og ef þið eru með skjörn á að fá svima í öndunaræfingum þá andið venjulega til að byrja með. Byrjum að því að setja fingur sitt hvort megin við líkama. Réttum og baki, slakaraxlir og við öndum inn og út um munnin. Öndum inn á leið upp, öndum út á leið niður. Öndum inn á leið upp. Öndum út á leið niður og finnið takt og hraða sem að hentar ykkur. Byrja hægt og vinni hraðan upp. Öndum inn að lokum, höldum hér uppi. Slakar axlir þó að við höldum höndum hér fyrir ofan höfuð. Öndum frá, komum niður. Nú ætlum við að tengjast öndun á dýpri hátt í næstu hugleiðslu. Og við setjum hendur í innsigli viskunar, Gyan Mudra. Það er þumall og vísifingur saman, aðri fingur beinir. Og leggjum handabökum nýja sitt hvorum eigin við. Við lokum augunum, setjum athygli hér á ennispunktin og við ætlum að einbytta okkur að því að anda jógískan andadrátt og hann þannig að við öndum inn, slökum kvið út og fyllum svo lungum. Við öndum frá brjóstkassa fyrir saman, við tæmum lungu og nafli fyrir því næst innareng. Slökum kvið út, öndum inn, fyllum lungun og slakar axlir allan tíman í öndunaræfingunni og öndum frá og öndum á því að þrýsta nafla inn. Og við ætlum að anda hægum hraða með athygli ennispunkti og fylla hérna okkur að lífsorku frá rótum hryggjar upp til höfuðs og tæma aftur.
Þegar líða tekur á hugleysluna, að þá megið sjá fyrir ykkur að í hverjum andadrætti komi inn birta og þið fyllið líkamann og lífsorku kerfið ykkur af þessari birtu. Það léttir á, við notum hugann til að hjálpa okkur hér. Höldum áfram. Finni fyrir hverjum andadrætti, finni loftið fara inn um nef, inn í líkamann, hvernig fyllir lungun. Og lokum öndum inn, höldum andanum inni til að innsigla áhrifin. Og öndum frá.